Les amours fossiles. Mes souvenirs sont parsemés d'empreintes regrettables, de visages auréolés de vide, de taches de pleurs et d'autres sentiments agglutinés. Qui m'aurait dit en ces vertes années où tout était à apprendre que chaque tentative d'aimer éclabousserait mon âme d'une mémoire accablante, que chaque visage chéri cabosserait mon cœur au point d'en assourdir les battements. Que reste-t-il à présent, parvenu à la moitié de ma vie, de mes passions écorchées, de mes bonheurs délavés, de mes amours fossiles? Chaque femme que j'ai aimée était un enfant avorté dont je fus le père indigne, le mentor menteur, le précepteur paumé. D'abord stigmatisant ma détresse dans une mortification sans gloire qui peinait à invalider l'échec de mon absolu, je suis devenu au fil des années noires un bourreau sans cœur, un criminel dépassionné, sans désir, sans rancœur, sans idéal. J'ai choisi la mort brutale à l'interminable agonie des sens. La mort, le grand mot est lâché. Il m'a échappé comme un crachat. Ce sont les femmes qui m'ont enseigné la mort et la désespérante solitude de la chair, la douceur de leur peau, la chaleur de leur être, le froid mortel qui succède à leur absence. Sans initiation à la chaleur, qu'aurais-je compris au froid? Ma femme, ma fille, ma sœur et mon amante, confondus en un jardin de volupté, où mon amour s'effeuille un peu, beaucoup, pas du tout. C'est si triste, les pétales arrachés. Ne pas penser à la folie défoliante de l'orgueil féminin qui étouffe en terrain conquis, qui se révulse à l'idée de fleurir en fertilité rayonnante. Les femmes aiment les fleurs, seulement quand leur beauté est déracinée, taillée, domestiquée, assujettie. D'autres images encore, et le jardin se craquelle. Elles pleurent, toutes. Certaines vomissent, d'autres se vautrent sur le lit en griffant leur visage. Pourquoi? Pour rien, comme ça. Pour se sentir exister, pour me faire pleurer moi-même, pour se repaître entre leurs larmes de la souffrance qu'elles m'infligent, pour me voir enfin à genoux, comme si je n'y étais pas déjà. Elles se valorisent à mes dépens, elles m'imposent leur catharsis mortifiée, leur conjuration égoïste et sacrificielle. Et moi je les suis, aveuglément, puisque j'aime aveuglément, puisque l'amour fait de moi un aveugle qui voit au-delà de lui-même. Je donne mon sang à volonté jusqu'à ce qu'elles en barbouillent les murs en éclatant d'un rire clair. Tout cela n'est que théâtre, grand guignol, commedia dell'arte. Mais le divertissement pur ne serait une mise en chienne trop triviale. Je me suis trompé, je recommence. Mais le divertissement pur en serait une mise en chienne trop triviale. Quoi que je dise, quoi que j'éprouve, il n'y a jamais que ma peine qui puisse à leurs yeux témoigner de ma bonne foi. Le cœur n'est pas le cœur, tant que la horte n'est point morte de leurs ongles acérés. Je me reconnais cruellement dans tous ces chiens, ces obscurs cabots des cités, inaptes au sol non bitumé, que leurs maîtresses attachent devant les supermarchés pour mieux jouir depuis les caisses de la détresse poignante de leurs broquets, tirant sur leur laisse jusqu'à s'en arracher le cœur. Et tant pis s'ils hurlent à la mort, tant pis si le collier mord leur chair, tant pis si la peur, si la perte ne s'efface pas plus de l'âme que mon sang sur ta robe. Du sang, encore du sang, des larmes de sang, qui déteignent les souvenirs sans en nettoyer pour autant les souillures. Avec le temps, des visages, des corps perdent en netteté dans mon esprit. La douleur s'efface, emportant avec elle ce passé anémique. Je ne veux pas, non. C'est comme si rien n'était arrivé, comme si j'étais un vieillard amnésique ayant oublié les années qui l'ont affaibli. Quel est le sens de ces rides chèrement acquises? Pourquoi ai-je vécu si longtemps, si l'oubli, si le temps assassinent en silence chaque mot d'amour, chaque don de soi? Ma femme, ma fille, ma sœur et mon amante, je ferai ce que tu veux, je serai ce que tu souhaites, mais tu n'en sauras jamais rien. À aucun moment tu n'en jouiras. À présent je sais, j'ai compris, j'ai réalisé que tu n'es qu'un fossile en puissance, destiné à marquer en moi ton empreinte par ton absence. Tu n'es qu'une finalité qui viendra nourrir ma nostalgie. Je ne dois rien attendre de plus de toi. Je n'aurai plus rien à perdre, parce qu'il n'y aura plus rien à gagner. Tout est éteint, tout est mort. Tu l'as bien cherché, mon amour.
Tellement nombreux déjà, tellement nombreux tous ces enfants immobiles. À quoi bon poursuivre? Quelle éternité idéale compenserait le gâchis de cette hécatombe? Mon musée se cherche de nouveaux murs, mais il y a trop de fiancés dans la cave. Et toutes veulent que mon amour se prostitue encore, encore et encore. Alors soit, admettons, je serais une putain, puisqu'il n'y a que les putains qui ne se font jamais vraiment baiser. Ma femme, ma fille, ma sœur et mon amante, réjouis-toi. Réjouis-toi, adorable salope. Je serai Salomé à en perdre la tête. Et je le serai désormais pour l'amour de toi et pour la fin de nous. Merci beaucoup. C'était donc Dorian Wibo. Et je vous prie d'accueillir quelqu'un qui vient